Madzulo opambana tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema ya luntha. Ndikugwira ntchito ndi Henry Malunga pamakina, ine Moses Magawa. Weekend yanu inali bwanji? Lero ndi Monday pa 24 November, mvula ikuchita ndithu almost daily kuno ku Lilongwe. Sitidziwa kwanuko kuti kuyenda bwanji. Sitingabisenso kuti anthu ochuluka ali kuminda kubyala mbewu potengera ndimene mvula ikugwera. Timafuna tikulandireni kwambiri maka kunsanje kuchitipa dziko lonse la Malawi komanso anzathu amene mukutionera maiko akunja kupyolera ndithu pa Facebook Luntha Television, osewalanso ndithu pa Luntha Television mobile app. Zimenezi zikutikomera kwambiri kuti tili limodzi. Lero ndi Lolemba paja timabwereza kuti nkhani zathu timatenga zimene zachitika ndi zinachitika ndithu lachisanu limene lapitali, ndi kuti program ino sikadatheka kuti tibwere pano tikambirane makamaka powunikira zimene nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka zomwe afotokoza kuti ndondomeko ya zachuma cha dziko lino yakumana ndi mavuto kamba kuti boma lapitalo limagwiritsa ntchito ndalama kapena kuti chuma mosakaza, ndipo amalembanso ntchito anthu mwachisawawa komanso kukula kwa ngongole zimene boma limabwereka pofuna kuthandizira chuma cha dziko. Ndiye iwowa akutero kuti nchifukwa chakayikano ndondomeko ina yatsopano kuyika kubweretsa misonkho pa zinthu zina zimene inu ndine zikhoza kukhala ngati zanyuwani, makamaka nyumba zija za rent, kuti pamene pakhoza kukhala ndithu kangachebe kuti boma lidzitolera, komanso usaiwala kuti ija imene anthu amapereka ngati msonkho akweza salary ya munthu amene adzidulidwa, kapena kuti poyambira kudulira msonkho wa munthu amene akugwira ntchito mboma, ndiye kuti akuyenera kumadulidwa ngati salary yake yafika 170,000 kusiyana ndi mbuyomu kuti amadulidwa salary yake imene amalandira munthu pa 150. Ndiye komanso kuchoka apo ndiye kuti nduna ya zachumayi ifotokoza kuti pakhala ndithu kafukufukuso watsopano amene boma lichite pofuna kuti chuma chibwerere mchimake. Anthu ena ntchito yowathera amene makamaka adalembedwa mosatsata malamulo a dziko. Ndiye timati tifuna timve maganizo anu kuti kodi nkhani imeneyi mwayilandira bwanji? Ena atu ntchito ziyathera mdziko muno nanga analembedwa mophwanya malamulo mzaka 5 zimene zapitazi, komanso misonkho ina yapadera yakhalapo, komanso msonkhojo umene uli wapakatundu umene wonso wakwera. Paja panali VAT 16.5 ayikapo ndi 1% kufika pa 17.5, kuti makamaka chuma chimene chikuyenera kuti chigwire ntchito ya anthu kuyambira ndithu budget ya mchaka chimene chikubwerachi, ndiye kuti anthu ayenera kuti ayang'ane zimenezi kuti ndikumene kuchokere ndalama mosiyanasiyana. Koma kwakukulu nkuti kuti ndalama zasakazidwa mzaka 5 zimene zapitazi, ndipo panali kulankhulidwa kumene kunalipo kuti makamaka State House komanso office makamaka nyumba ya wachiwiri kwa mtsogoleri kumeneko akugwiritsa ntchito almost 100%, ena 98% ya ndalama zimene zikadagwira ntchito chaka chonse. Ndiye zotsatira zake dziko lino lili pa mavuto, ndiye kuli ma trillion osati amasewera angongole zimene dziko lakhala likukongola kuti lizigwiritsa ntchito. Ndiye kuti zimenezi nzovuta, ndiye kuli bwino kuti tiziwunikire. So timafuna tiwunikiranenso inuyo ndine pano kuti kodi kuchosa ntchito enawa kuthandiza kuongola chumacho, komanso maulandira bwanji msonkho watsopano, komanso mmene in general zinthu zili kuti VAT tsopano ikhala kuti yaonjezereka makamaka ndi 1% from 16.5 to 17.5%. Katundu aliyense amene timagwiritsa ntchito timagula ayenera kuti mtengo umenewo usinthe. Timafuna timve maganizo anu kuti nkhani imeneyi mwayilandira bwanji ngati nzika za dziko lino. Tilambe kumva maganizo a nzika. Mwasula bwanji madzulo ano? Swera kuno kaino. Kodi mmakhala muli oti mwatchera chani makamaka inu ya maseko? Basi nanga si alida amafunika changu kuti wena wazikwera mbuyo.
enatu amaganiza ngati foni yanu kuno tidayiseva ndi amati kuti tayankha mwansangansanga osadziwa kuti inu mmakhala mwatchera. Tikulandireni kuchamamo mwabzala kuchamamatu tadzala tathokoza. kungotandaula kuti mbewu zimene zafika patali mitengo ndi mwina sitikwanitsa tidzala timati zoyoyola zimene tidzale chabwino zobwereza zimene zinso zimapereka chiopsezo kwa alimife sizipindula monga mmene kumafunikira. Pamenepo takumvani kwambiri ndi kuonanso kuti kumene kumabzala tizifunsa aliyense kuti kwanuko mvula imene ikugwera mwadzala tifuna tidziwe dziko lonse. Topic yathu imene tikukambirana madzulo ano ndi imene tikulankhulana. Mwayimvetsera pa television ngati? Yes, ndayimvetsera apa ndafika kunyumba dzulo. Chabwino tithokoze kuti inuyo tsopano ndinoyambirira zimene afotokoza mwanamveka mwazilandira bwanji? Ineyo ndachilandira bwino. Choyambirira tioneka lembedwa kantchito mu zaka 5 zimenezi. Kodi amene amalembedwa ntchito alinzo wayenereza kugwira ntchitoyo? Chifukwa timaona kuti kudalowa chisawawa ngakhale anzathu aja amakwera ndege kupita ku Israeli aja. Anthu aja amachita sankhidwa ngatinso amene anzathu a MCV tikulu lambiri limene lidalembedwa ntchito imeneyi chifukwa tikaona maundu nawo sa amene anali mmenewo kuti kupitewa anthu akachite kafukufuku mziwana kuti wena ndabale wawo azinduna. Ndiye chimene ineyo ndimachiona kulephera kumene nduna zimagwira ntchito kunali kuwalemba mowathokoza pa zimene mwina zimene amachitira na mbuyomo koma kuti anthuwo kuti tiwaone kuti ali mapepa lowayenereza pa ntchito imeneyo naona kuti panalibe. Ndi chifukwa chake takhala tikuyenda m'mavuto chifukwa songa mtenge munthu amene amendetsa tagisi nkukapatsa thelekira zosatheka akasowa machitidwe pamene paja. Chifukwa chake timaona kuti munali ena mwina onzewa chapirira ngolo kwakaluta chimanga kapena manyowa nkukapatsa galimoto asanaphunzitsidwe. Chifukwa chake tinenda pa mavuto. Tatsala ndi 1 minute yanu mprogram ino timati timve. Tikawatenga mwanamveka kuwayika poteropo paokha amene waja ndi munthu woganiza bwino. Ndipo mwina ngati boma lapita mbuyoli limakatola anthu wena nkwayika unduno zachumako limalakwitsa. Chifukwa mwanamveka anali momuno anali MP kumene kuja adakalola kuti boma lindila tonse ngati amalawi kunali kwatengero waja nkwayika kufaina siku. Chifukwa mone boma ili limene lango choka pa 16 ili oyamba kukhala nduna zachuma anali amulusi aja. Ndiye kuti padachoka amulusi nkubwera agwengwe adarelo nena kuti Malawi muno tilipo anthu 20 million koma pawina aliyese akubweza ngongole yokwana 600 chakuti million. Kusonyeza kuti dziko linoli silimayenda bwino silimayendetsedwa bwino. Ndiye adachotsa agwengwe chifukwa chongoyankhula ku parliament moti iwo amadziwa chimene akuchita. Mabwaga president ajakwera atapita ku parliament dakamva kuti iwo ajasindunaso nkupatsa achichola aja. Achichola atanguwapatsa undunoja wiki imodzi adatenga 80 billion kupatsa nzawo. Moti ine ndimafunitsitsa kuti awawa ACP ndalama imene ijata ifufuza kwachichola kuti adakayitenga kuti 80 billion munthu angomupatsa unduna wiki imodzi akatenga ndalama zochuluka ngati zimene zija nkukapatsa munthu wina. Moti pamene bado afufuza achichola akapezeka kuti achichola adagwiritsa ntchito ndalama za Malawi otsauka nkukagwiritsa ntchito kwa munthu mmodzi. Ndiye amwanamveka tingokamba mwachidule. Amwanamveka ndi munthu odziwa ntchito yawo. Amwanamveka tiwatenga ngati mmene mujanali akudukondwe. Anthu oti adapita ku sukulu kukaphunzira zachuma osati kapena kuti iwo amakaphunzira za mtundu wina koma kuyikhoza ntchitoyo
ndi chifukwa chake ati akatumidwa kupita kwina akukatenga ndalama mmene kuchosatiza ngongole koma kuthandiza dziko la Malawi kuti mwina lingachoke kumene linalili nkumafika kwabwino. Ndiye ilezo sezi zimene ikuchita kabineti ya Mutharika ndiona kuti panduna zonse palibe mphwepha chifukwa iliyonse ndiyo dziwa ntchito yake chifukwa munthu akumpatsa nduna mwachitsanzo kuti ineyo ndine president ndiye ndikufuna ninu ya magawa kuti mukhale nduna yanga. Choyambirira ndikuyitanitsirani mapepa lanu amagawa mutabwera mapepa lanu ndidzaone zimene inu yomuli. Chifukwa ngati muja apatsira unduna ujeni awa a Minister of Defense ndi anzawo achisale 30 seconds. Ya pamene bajada khoza kuti anthu yawa adakwira ntchito iyi ndipo ntchito yachitetezo akuidziwa tenera apatsa ntchito iti sangatenge amene anali ku agriculture nkukamuyika ku chitetezo ndiye kuti zinthu zonzola kuika koma mmene bajada khoza ndama anamveka aoneke ndithu mitsongoso imene akunena kaya kudulidwa ma tikhoza kuti mahausi amene akupangitsidwa lendi adzilolera kwa mitsongo kumene kuja ngati imene tili ndi magetsi kaya madzi akumwa amene amipopi apakhomo aja zimene zijazo ndi chuma cha dziko choti chidzikatithandizira mwina kugula mankhwala kuzipatala kaya kuthandizira ana amene makope m'masukulu mungakhale sukulu pano pa ndiya ulere tuye kamba pa 1 January ineyo amanamveka achita bwino kwambiri kulongosola zimene zija ndithere pamene padithu. Athokoza kwambiri kumva maganizo ano ena tabwerapo pa line. Masula bwanji bwana, masula bwanji mu live pa Luntha Television. Ayindaswera mwa ndikuti kumeneko Salima dzina lanu lofunikanso program ina. Charles Chigandira. Era kana maganizo anu ngati mwatsatira zonse mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Hello. Chabwino mukayimba phone make sure kuti musamvetsere pa television timabwereza zimenezo. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera kaino bwana. Ayindaswera tikudziweni kumene tafika bwana. Unzuzu apemba. Bwana Pemba takulandirani kwambiri. Ndithu bwana. Mena Aisa ntolera nkhani mwanamveka kuti ati zimenezi ndizothandiza chuma cha dziko lino. Zimenezi mwazilandira bwanji noyo? Nkhani izayilandira bwino kwambiri. Misonkho ndimene imakoza dziko nanga. Kopanda misonkho ndiyo chitukuko palibe mdziko. Sono awawa pajani ntchito yawo temu yadusa ija analiso pompa. So awawa ndondomeko zimene akhazikisazo nzenizeni ndithu zoti dziko linafuna akhoze. Ndithutu. Ayi bwana Pemba ife tikuthokozeni kumzuzu kuti nanonso mwayikapo ndemanga yanu kuti ayi zimenezi mwazilandira ndi mtima wonse. Ndithu bwana. Mukhale ndi usiku wabwino. Nanunso kumene. Kuzikoma kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi zimenezi nanga sizibwera kwa ife ngati nzika. Maswera bwanji? Bwana maswera bwanji? Chabwino tikubwereza kuti musamamvetsere pa television muzikhala kuti mwayimba phone toyankhulana pa phone ipo zimathandizira kwambiri. Maswera bwanji? Chabwino menonso anakonzeke. Maswera bwanji? Maswera bwanji bwana. Maswera bwanji. Ayindaswera bwana. Tafika kuti madzulo ano dzina. Hello? Dzina lanu kumene tafika? Hello? Bwana, dzina lanu kumene tafika? Abusa Kandaya kuno kulilongwe. Abusa Kandaya kulilongwe takulandirani? Ngombiri. Nduna yafotokoza mmene akuonera kuti zithandiza dziko lino. Kuti pakhale misonkho yatsopano ndithu nyumba za lenti zija choncho munthu kulipirako ka misonkho pang'ono zithandizira kuti chuma cha dziko. Maso ena adalembedwa mwachisawawa kuti zimenezi zimene akuona ngati kuti akafukuwa ena nkwachotsa cha mDisemba muno ati zimene zithandiza dziko lino. Mwazilandira bwanji? Inetu nkhanizo ndazilandira bwino zonsezo. Komanso ndazimva bwino kwambiri. Ndiyecho yamba munati mukufuna muziwe kuti kodi mvula yagwa bwanji munatero ati? Natero yagwa bwanji kumeneko? Ayi kunoto ku area 23 mvula yagwa bwino kwambiri. Chiyamike Mulungu. Zochitaso kudabwisa kuti kwa Mulungu ndi wachifundo ndimoposa malire.
kodi zafika mwaka chete mwakuti mwachidule ine ndi mmodzi mwa anthu amene ndazala nawo ayi njovu ali pansi ndazala zulo. Koma pa nkhani yathuyi zimene anena amwana mveka ndizoona. Koma ngati kuli kuti anthu achosedwe ife kuti alembedwa ntchito mosasata dongosolo yekuti aonetsetse kuti achose anthu amene analibe zowayenereza. Koma ngati adali ndi zowayenereza penabe amveko chisoni pang'ono chifukwa chonena kuti mwina ndi moyo wa anthuwo kuti athandizenso makolo ndi kuthandizika iwo omwe. Ndi akaona kuti zowayenereza zidalipo angowasiya kwa ngati panalibe awachose chifukwa ngati zowayenereza zidalipo iwonso akuyeneranso kulemba anthu amene ali ndi zowayenereza. Kumene kundichoke kumufupikira tikabwera pakusakazidwa kwa ndrama za amalawi misonkho yathu ndi mathandizo ochokera kunja. Chilungamo chache boma lapitali lasakazadi ndalama. Chifukwa zaka zambiri mbuyomu zitani zitatu ndrama inali 4 trillion. Koma iwo ukapezeka kuti kukwana 17 trillion. Kodi ndramazo zimapita kuti poti tikaona chilichonse chidali tovuta timakavota ife anthu atasiya magalimoto pa filling station ko amene ali magalimoto ndikupita kumakavota ndifika anthu adakwiya ndikukavota mowachosa kuna bado kuti 17 trillion ija yagwira ntchito yanji mafuta kusowawa wani chimanga chikukwera chonchi chikuti ndizana imene jagwira ntchito yanji 3 mankhwala muzipatala kusowa anthu adasakaza ndalama makafukufuku abusa nzanga ino amakawa mumvezi. Inaonera ndrama imene yangungulidwa yambiri ija zikumaoneka pena pokalowa. Koma pokalowa sipanaoneka chifukwa yapanga zitukuko za misewu ya mulilongwe ndiyo. Koma pompaja pa bridge paja amalemba kuti Japanese aid. Chikono kumadeko kuti kama zile zikapita kuti mwakukumbusha na sogoleri mwanduna zimene zachoka ndona ina ikugulisa filling station 116 billion. Kumadeko kuti yazitenga kuti ndona ineneyo inaso pakumbatiza kuti kugula matripa 14 high mods. Ndona mwanduna zimene kuti ilima filling station. 2 adapereka ndrama kwa zibusa ndachita kumumva mbusa wa sisi wankoma sinodi kuti azibusa alambira 8.2 billion. Koma mbusa mmoja mwakatenga 400 million ndikumudziwa mbusa wenda kutezeruwa wakatenga 200 million mbusa wina sokonda ndali mwakateze kuti akutenga nao ma 30 million ndrama zimango mwazidwa ngati kuti tonse kumana ndifolemera kuyawala kuti kumamizi wina amavotera anthuwa koma seumene kupangidwa ntawunu chandu wabwino kumasaza yendamu kwanja ameneyi zinthu zina zimadula zija 17 trillion imeneja pachisakalowa kumeneko. Ndiyo anthu awawa chokawa panopa kutireko chimanga sibe chikudula chonchija chifukwa anachoka chili pa 75 pano chili pa 55 kuleko pano chitafika pa 100,000 kodi ndizana imene adalisataza ija kwanja afa kagula chimanga kupitisa kwadi maki. Kuma mega farms yaja ndalama inene idarewa ndichimanga chimene chatuluka zosagwirizana ndi lumboni anthu amene ajadali woyipa 99%. Ndipo ise mulungu adatiyankha anthu amene aja kuchuka akadati kuiteka ndipo zibusa amene amati ayi musa nzathu uyu ayi mutu wawo pena pake aupempherere kuti uyambe kumaona bwinobwino. Ndagwirizana naye mkulu mwanamveka 99%. Anthu aja in 5 years antisanga lemere umakagula manyumba ku America uko makagula anthu aja adalemera mukanda chisoni koma maina zibusa zikuwa mpingo adali mmene mujambo amakawanzanga ndakunyadira nambuya kudaliseni. Atakoza mpamungu ku 23. Ndakunyadirani muntu wankulu. Zikomo kwambiri. Amene ndakuzikonda ya atero kuti agwizana zimene mwanamveka akuganiza. Maswera bwanji madzulano. Live and direct maswera bwanji pa Luntha Television. Ndaswera muno kaini. Ayi ndaswera bwana. Well, tafika kuti dzina lanu. Kuno kuti kumcha? Kuno kupanta ya? Eh. Usoji.
Chabuno blanda yusoji timve maganizo kuti ine ndiraisa monganya kusoji ndade ya perekani maganizo anu mprogram ino nayo maganizo anga ndoti anduna usada lakuise sada lakuise kwa ziko tisamalide fake life yeah. Okay. Kwa ziko lilo seli makala ndikumene kumachokera ndalama so ndisa ziko okay tuwa hai tatokoza kumva maganizo anu kuti anduna mwati sana lakuise muli mbali yao tatokoza kumva maganizo tikakhala kuti tikupanga zinga kachinyengo toti zingisizienda tikamakalida fake life isizingaenda okay well tatokoza kumva maganizo kuli madzala kumeneko kuno chimanga tuchamera yeah tiamike mulungu kuplanta yakulayi kugwa bwino ashawa zisokana menyi tatokoza mukhale ndusikwa bwino ndituli koma chakwerawo cha ayi kana tipweteka kopya moti mina machoka yeyo chakunoko chimanga chili pa 80,000 koma lero tikunena pano kupita pasikawo kwa manji chimanga pano kwachikumapezeka kuti chili pa 55,000 okay hai chabwino hai ndituli bwana moti awo zinthu zikuteka yeah chithunzithunzi limene mutipatsacho tayamikira kumva kuchokera ku blanda tathokoza zikomo kwambiri pito lomva maganizo anzika kuti mwadzala inuyo nkhani yamo namveka mwayilandira bwanji masula bwanji chabwino amene wakadayenda mwina china chachichochitika chitengera masula bwanji the program itsekedwa atu masula bwanji okay titole ina number 3 amene wakusamveka masula bwanji chabwino amene wakusamveka munthu wa number 4 masula bwanji ayi taswera tafika kuti dzina lanu ine ndine Juliet Nkandawire kuno kudowa tathokoza kuti mabwera program ino mayi zikomo timve maganizo anu choyamba mwabzala kumeneko mwayika mbewu pansi tilayika kale tana ndithu tayika pansi anthu ambiri tabyala iya tiyamike mulungu zikomo perekani maganizo anu izi zimene afotokoza mwanamveka ati zimene izi ndizothandiza chuma cha dziko lino mwazilandira bwanji ineyo wani ndazilandira koma tena ndipena ndimaona ngati kuti ngati boma mmene kumagwera ma donations kumalawi kuno ndekuti anthu am'Malawi tikanapezera kumpumulo pamene popo osatiso kuti azitikwezera kuti tizikumisonkho izikweranso kwambiri ndekuti akuti phinjaso isi anthu am'Malawi malo moti ifeyo tipange benefit isitingapange benefit chifukwa akanapeza njira zina zoti chuma chichikunere kuti kupitaso kwa anthu omwewo kumakakwezeraso misonkho ndekuti pamene popo sitikuthandizika kwenikweni mumaganizo aine chinaso chimene ndimafuna ndilonekhulepo pomwepo kumbera mpacheti imene anapereka mjati kuyilandira koma ndinenepo ngati kumasukulu kumasukulu boma anena kuti apereka ku fees ina koma ma boarding expenses sapereka ndefunso aine ndiloti tingoyerekeza kuti mwina mwana amapita ku sukulu mwina amapereka chani amapereka 100,000 kwacha kapena 200,000 kwacha nde mwina tuition imene akufuna chose mwina ndi chani 20,000 kwacha kodi munthu uyu sangadandaulebe kunena kuti akupereka mbiri bwanja akanena kuti free education izikhala free education koma mmene zikupangira ndekuti anthu aja akuperekabe njamaso zochuluka boma ikumapereka kochepa kwambiri chifukwa kungonena kuti skulu yaulere sikunde skulu yaulere anthu kumangotengeka tikupanga analyze kuti pa secondary school yaulere how much is deducted from what students are going to pay
we can know how much. Or men amapereka budget note azipanga elaborate wena kuti azipeka isanzo wena kuti ngati mwana amapereka ndrama mwakuti mwakuti pano kwazipeleka ndrama zakuti chakuti pamene kwefe tugomeza kupali free secondary school education. As long as my boarding school fees ndemene ndokwera kwambiri kuposa tuition is just too little kuti munthu ndimene anthu akanapereka iwo akanathandizira mbali inayo ngati amafuna kuti ikhale secondary school yaulezi koma zitizi anthu apereka bendithunguwawa ndithu ndipo ena azadabwa amene sadziwa mmene school imayendera akamakapereka January akadabwa ndithu ndipo akafunsa kuti ndeyasisapati maganizo mwaine chabwino nzira chimene mafuna ndilankulipo kupeza mpata wa paujeni pa umasowa chabwino ndizachimangu mbe anakagulira kunja chani tinavomeza chinenga chinabwera anthu ena akulandira yes fair and good koma chimanga ngati amalayi analima mmalayi mwemini ifeso maloko farmers tinalima mwemini ndife anthu awo tinalima we wanted kuti tigulise malingana fertilizer tinagula modula chimafuna kuti modula mumvererako tinafeso chani tipindule chifukwa tu munthu mmalayi muno munda weni kuupeza amene amalimadi anthu ena amachita marenti amapereka ndrama kupita ku agani kuti akakuimire kumene kuja isimani fertilizer isimani maprocess wose is a lot of money imene imalowa pamuda womuno nde munthu uja akagulise pachani pa maybe 30,000 apindwa chani nekuti mulimi ameneyo akhalabe low sangakwere iyayi awapinjika tomaliza bwana pepani ndinanyamaliza nditi tinaongezeka kuti tidzagula fertilizer wochipa wotsika mtengo not only kwa anthu amene asankha 1,100,000 koma manena kuti fertilizer mmalawi adzachipa ndeife tabyala mmene munandifunsa muja tabyaladi kuti fertilizer wochipa tikuonape mmashopu mmene timagula fertilizer mmene alili kubwera atitaliti because we want to buy that fertilizer atitaliti fertilizer mmene kuti tigule ife anthu wa mmalawi ifeyo tatiwerengera kuti we are amongst 1,100,000 but still more we were promised kunena kuti tidzagula fertilizer wochipa atitaliti we are waiting for that atitutire ufuna tigule zikoma kwambiri ineyo tathokoza kutiimbira kuchokera kudowe mukhale ndi usiku wopambana mayi zikoma pano ndi mafunso kupita kwa nduna komanso boma kuti mutsitsaliti komanso mwathandiza bwanji amene ali ndi chimanga mdziko muno kuti chimanga chilipo pambali pogula chimanga cha ku Zambia koma kunoko alimi apita nacho kuti apita mafunso kupita ku boma ine pano mbongotengera mawu yankho lichokera ku boma ine time mwasula bwanji madzulano ayenda sula bwana tikudziweni Kumalanja Tambala timafuna titamva maganizo anu zimene anena bwana Joseph Mwanamveka yoni nduna ya za chuma ati zimenezo zikhoza kuthandiza kuti ati chuma chikhazikika akunena maganizo oti inuyo mwalandira ukayona kuti phone yanu muli nayo patali kwambiri mumveka pansi kuandikirani phone yanu akufuna kuti ziko libwere malo mwache yo chiso anza twanisi ya natenga ndalama za mbili chimanga yasana bereke uone kuti achipereke ofunika so amino akufuzide afufuzide ni ndani anisi amina wale ngomule anisi nif okay anisi amina wale ngomule aja sana bese chimanga dine takafika kuja chipire ubo afufuzeso ofunika afufuze amino okay ayi bwana Tambala kumulanje zamveka zimene kufotokoza izikoma kupitira kumva maganizo anzika ati anifiso mwafufuze ino yaboma kuti pali ndalama zimene ziyenera zibwerere kwa nzika za dziko lino awo ndi maganizo ochokera ku mulanje kwa Tambala masula bwanji ndaswera masula bwanji ine ndaswera tikudziweni madzulano
panopa mungwangula ndi Adani Massive kuna Mirere komwe ndithu ana Mirere maboma. Tithokoze kwambiri kuti sitinalowa kufika mu Mchinji tili pa boda ya Lilongwe apo. Kuti timve maganizo anu kumeneko kuti mwadzala choyamba kwambiri tata ndithu mvula yagwa bwino ngaulisa Maria ndithu. Beautiful. I think report limene likuoneka kuti limbali zochuluka amanamveka zimene yankhulazi mukuziona ngati ndikutsadi nthaka kumbali ya zachuma. Abobo kunena muona mtima pali fundo zina ndi zabwino komano fundo zambiri ndizosunga anthu osauka. Tambasulani maganizo anu. Chifukwa munthu osauka timutenge tidengere mmene ayambira za kuntchito. Ayiweza taxija uyiweza mosamva chisoni munthu yakulandira kali wochepa ndakukwezeraso ka taxi kaja kukakweza mmene ayokwezera muja achoke pamene paja akuti ayi akagule sopo akumikiraso msonkho wina akuchoka pamene paja kanyumba kamene amakhala kalenti akuwauza alandroad aja kuti akaperekeso yani msonkho zimene zipangitse kuti alandroad aja akweze yani manyumba aja. Ndekuti pamene popo tikuyambira munthu amene alibe kanthu nkumuhandaso kamene amakhala ngati ali nakoko nkukhala ali pa zero. Kuti aya moyo apopo ndi awonjezera kuti ngatakwezera moto kukonza kumukwerezera moto zokusinja anthu osauka izi. Chakuzani iri munthu akanakhala kuti muli ndi mwayi wokumana ndi amwanamveka madzulo ano ndikuyankhula nawo padalangiza chani kuti mmene mwadandauliramo zinthu zilongozi akanayenera achite chani kuti miyoyo ya Malawi isapsinjike. Choyamba iwo aja amene ayang'anira kuti kodi anthu amene tikuwayimirira ndi anthu otani anthu tonse ndife anthu osauka. Tikatenga kuti kodi Malawi imadalira chani Malawi imadalira kuyima eni tione mlimi kuti akhale apangepo wajusi katundu wake akuwetsa zinthu zotani muona kuti cost of zaulimizi zikuchuluka kwambiri kusiyana mwina ndi zimene asapeze pambali poti mwina wagulitsako kuti ndio limene ali nalolo ndiyeno mwachoncho akadaona kaye kuti alimi panopa zili bwanji taona ni subsidy imene ayichitira ayipanga timu kwambiri ayipetsa anthu amene akatani akathandizika program pambali pake yeuja muyembekeza kuti akagula shuga amene akukwera every day mukuyembekeza kuti azija asamba amene sopo akukwera every day zimene ziyasisidaside zokwera zija tinkembekeza kuti mwina zatelemu ndekuti zisintha zinthu zina ziyamba kufika kumene taonani mmene tikuyankhulira panopa wapfukuno katundu akukwirabe moopsaso moti machitaso mantha kuti koma muti tikhala bwanji mdzikomo. Ndithu akanatimvera chisoni koma anthu fe tilimalipo moto ndi alingana kuti wonjezera moto moto afumuleko makala ena akuwonjezera makala kuti moto uja uzinkira kuti bwerera tilingati chigumu panopa tili mkati mwa moto pamwamba pali moto pasiso pali chani pali moto. Ndikuwuzani munthu wankulu. Tayamikira kumva maganizo anu komanso malangizo kuti akuboma nzofunika kwambiri tili ndi ufulu ngati nzika kuyankhulapo pa zochitika za mdziko lino. Mukhale ndi usiku wopambana ku Namitete. Zikoma kupitirira kumva maganizo a nzika amene akuyerekeza kuti moyo wawo ukati kuti mene chikhalira chigumu akuti mutu makhala pamwamba wina makhala pansi ndi chimap chomupanikizika ndimene akuganizira kuti kuyika msonkho kupanikiza nzika za dziko letu. Mwasula bwanji bwana chabwino mwasula bwanji titolena pano mwasula kubwanji bwana mwasula bwanji ayi ndaswera timafuna timve maganizo anu koma dzina nkuti mwabyala akumakudedza kanjenjera dzala ayi bora pamenepo ayi ndi kuti do achitika cha mu January kapena mu February pamenepo ayi poti amika chauta tsopano amonamvekawa Friday mene nayankhula anthu akhawo anthu amakhangaruri amari kuliga vore amakhangaruri anthu ayinjero lori ari chandira
kumumero bage mataziba ni sheromu tora ndo watu unashirika kwa 155,000 mwana kwa siasa mwanzo ya afuna wile atisha garunga ina shuga ngara ina sobo shina jose watu unajogwa ntengo ndio ndo hawana ngari mwina tatizo tukolea yunga mfuko na moja Chabwino hai tamva maganizano kwa tatokoza mva maganizano chabwino hiyo adandaula kuti mesa bajamali akalwa mboma ati sugar sopo mafetereza ndamenewa ndiye akuganiza kuti ati andale zawo ndizimodzi kudedza uko anabwera kulankhula maganizo masula bwanji madzulano taswera masula bwanji wawa ayi ndaswera kuti tafika kuti madzulano ine kumafika kukasungu ndi Mr. Majera. Well, voice inandithawa pang'ono. Madzala? Kunokutu tazala ndithu. Kuti hayi tuyamika kumwamba kuti hayi. Zizivuta zinazo kumano. Mulungu watisekerera ndithu chake chinoyo. Ikuoneka choncho ndithu. Chabwino. Mphindi yanu imodzi ya mtunthu timafuna titamva maganizo anu zimene afotokoza mwanamveka aliyesa ndi kufulola nkhulapo fa mwanamveka mayankhula ku dziko ngakhala mayankhula kwa aphungu munatuma ndinu m'maderamu amauza zinthu zimene zinali mchengerezi koma ife tazitanthauzira pang'ono akutero kuti chuma chinasakazidwa ati ndi boma lapitali ndi dziko lino lili pa mavuto choka apa kuti ayi imene zililimu ndi kuti kuli bwino msonkho wina onedwe ndithu pa nyumba zimene timakhala landlord kuti aziona kuti azipereka kwina kwakeko 1% yabweranso pakatundu VAT imeneyo akuti inaso achotsedwatu ntchito ngati analembedwa mwachisawawa chifukwa kuti zikuononga chuma chacho amadera muyambira pacha inene kuti kawiri timakhulupirira zoti ukamakoza chinthu china chimaonongeka ali chaka choyamba kama singapa nge blame kutali chaka choyamba ndose ziminatusa ziminayankhulazi kuti nyanjinga chili chonse mjanena mnali manyumba chani iyo yoti tiyenda maikwanza tuwazi mapangidwa ndithu sizachilendo sizachilendo ayiko munthu amene wakhala kuyenda maikwanza tuwa sizachilendo kuti anthu amene eni manyumba amakalipira kenakake kuboma sizachilendo ayi endi muna mwake tikukwenya titatero komano chimene tingapemphe ngati kubomako chona kuti chonde ndamayi ukamatolera izigwira ntchito yoyenerera ndamayi mukamatolera chimene tikufuna ifeyo izigwira ntchito moyenerera chifukwa muna kulipo kumatero koma ndamayanso osamaonekanso mutu wake kamutanina kuti anyenga zakabhaza azilipira amene ali mmanyumba azilipira pansoko muyikaponso ka 1% pane paliponsepo kuti mutolere ndalama choti ndivuto ayi ndalama zomwe zitolera koma chimene ndikufuneta ndalama mukayitolera kuyika mawu amodzi izi zinthu lyasamala phindu loyambirira kwa nzika za dziko lino pakutolera kwa ndalama zimenezi amadera mungandipatse chithunzithunzi mufuna zitatani kodi mdziko muno phindu kwenikweni loyambirira kwa mmalawi makamakawo kumuzi akwena kuti aone budget yawo imene akhazikisira chaka chino ndicho chaka cha mmawa zakhale yosiyanako izi tikuyankhula chifukwa chino ndi munthu wakumamuzi kwambiri kwake ndulimo ndipo khapo ndipo apagwirisise ndipo apaonesese kwambiri anthu ambiri ife timakonda kudya zinthu zolandira ayi komano kuzilimbikira tizilimbikira bwanji anthu tilibe fertilizer nkhani yakundoti fertilizer uja akunetu angomuyika pa pena pake mmene mvula yagwera chaka chinoyo fertilizer chino khaluna aliyese wafikira I think muna makechera cha mawa mulungu azathandiza kuna aliyese pabanja lake azati ayi chakuti chilipo kumayero chili chine chakudya chifukwa ulemerero kuyambira pa chakudya ndiye akazamba kuti sisa ku fertilizer ako ndikuza kuti katundu atamakwera nziko komano ngati mulibe njala sikha chifukwa kwenikweni komano katundu azikwera nziko somwe muli njala makhangati anthu aja akuphenga chigumu pasi moto
kumwamba moto chomulika kazotitire kuchakudya olwakatukujazikwera chimachivomereza chifukwa tikangana machesi chibitu cha machesi chinali pa 5 kwacha inaso chinali pa 1 kwacha 50 tambala chakwera mpaka kufika pa 200 sizo chilendo chimazoti zinthu zimakwera ziko naliyo sinthu chimakwera sizo chilendo ayi koma anthu azidya akamadya azakwanisa sukusa namakogwa inthu imene amachifuna ndicho chikulu kwambiri kubomako fertilizer alimu abaseserereza mafama amene analembedwa kuti akagula kwa ulimu njochipa agule osati amaziye inakuonanso wanthu ena afeso nafirika guleso tikazatero mwina budget yawo azaionaso tizakayodani zakayopepepile foti zakatuziwa mulibenja chabwino seti maganizo yoncho ndikuno kwathuka sungu amadera wasunguru thokozeni kumva maganizo anu mprogram ino ndipo mukhale usikopambana aisesitani kwambiri zikoma kupitira kumva maganizo anzika 5 minutes imene yatsala tigwisa ntchito mofulumira apo mwaswera banje taswera kaeneyo apa ayineyo ndaswera kuti tafika kuti madzulo ano kuno kuchikipa pansika pakapoka dzina lija zina ndine chapasi sinkhutwe koma kayamutchula ndisindiziwa kayi apo ndiye masiyuzo alipo ndafutika kwambiri koma ndalimpa dzinali amalawiso amva kuti kuchitipa mwadzala mbewu ayivula yapa asara wonderful ndiyo zikuenda bwino dziko lonse almost ambiri asara koma mwina hapo ndi hapo angosalira pang'ono koma asarape mvula iliko chabwino ndithu nduna ya zachuma inayankhula Friday tayibweretsa nkhani kuti timve maganizo anu ngati nzika mwazilandira bwanji zimene anafotokoza anduna azachuma yeyi anduna afotokoza kulingana ndi udindo wawo alongosola mine azionera olowa mbomamo koma tiyankhule chonchi chabwino izi sizachilendo iyayi timazimva boma ikalowa timamva zimenezi ikatuluka timamvanso kuti anzathu adya zonse amaliza ife kwathu ngochilandira koma ndipempho chabe please chonde ndife anthu atione kuti kodi amalawi akufuna chani osangoyankhula basi nkuyankhula tizingomvesera kuyankhula poti alowa mboma iyayi koma atione kuti kodi amalawi chimene akuchifuna kwenikweni ndi chani tsopano mwayi ndi umenewo kodi mukakhala ndi mwayi wokumana ndi anduna amwana amveka mukanawuza kuti amalawi akufuna chani wani ndikuzonena chonchi ayang'ane kwambiri kuti maboma amene akhoza usunga malawi kwenikweni pa nkhani ya ulimi ndi ati achiyang'ane chimenecho chisanzo ndikuzonena chonchi chitipa uyu timaona tumalole akututa chimanga kulowera nacho uku koma pa nkhani ya fertilizer ukatoyang'ane figala yomwe ayilowesa kuno kuchitipa kuno njotepa kwambiri sikugwira sitinga inene kuti apangako mwabwino ayi sikugwira uko ndiyankhuleko choncho komanso ndiyankhule ichi munthu wachikulire tisapusisane yayi mavuto amene amapezeka ku madepartment uko amene amatipangisanso ife muzinyumba ukoko akangolephera kuzipanga zinthuzo nafenso muzinyumba muno mukhala mavuto chifukwa tikanena za transport ka department ya transport munyumbanso ilimo kodi tipemphe akangozipanga ukazipange mwadongosolo nafenso kunyumba kuno ziyenda
Oh. Asatifinye huko ndiye kuti kuno ikhala mavuto. Oh. Ichichi mafuna ndisindike kuti please chonde akangokhala akhale kuti tikukhalira Malawi. Alowa basi sitinganeneso kuti kaya pazikhala bwanji. Si ungichaka choyamba. Chaka choyamba. Chizolowezi kuti basa kangolowa mboma ati yafura kuti azathu anadia bwanji zilimo azipeza zilimomo ndondomeko zonse mafailo onse apeza ngati anadia ayang'ane kuti kodi zinadieka pati osangoyankhula yayo ayang'ane mafailo asana apeza. Okay. Ngati ndi ku agriculture apezanso mafailo zinali bwanji. Okay. Kaya ku forest choncho. Chabwino. Anduna please chonde ngati akutimva uko. Akumva. Please ayang'ane kuti kodi maboma amene anga sunge Malawi ndi ati. Okay. Kumeneko ndi kumene aponye kwambiri fertilizer. Okay. Zikhala bwino. Chabwino. Nina ukulaku kumbalia chakudya makamaka. Koma izo zote anabamo tapeza kuti mpika mulibe izo mabanki alimo muno Malawi muno tukuzona ndalama sana chose zilimo. Ziri ku banki. Zilimo mabanki umo. Kuti mabanki wo akuyimirira chani. Pamenepo ndi mafuna nimvesetse nani. Okay. Akuyimirira chani mabanki amene ali muno. Tumamba hapa banki yakuti yathandizako mwakuti uku athandizako mwakuti agwirane manja bwino zonse ziyenda. Chabwino. Ndithu achikolera. Malangizo abwino komanso pempho lanu ndikhulupirira kuti akulimva. Palibe amene amalephera kuonera program ino ali. Ndathokoza kwambiri nayamba kalekale kwadusapo kaya masabata ngati. Pepani. Timadandaula nalembaso ndi message kuti mafoni awa munapanga njira ina yake. Lero zagwira ndithu. Ndasangalala kwambiri kuti kuchitipa nakoso mwatimva kuti tikudandaula tofuna zinthu zikhale mwandondomeko. Chabwino. Ndithu zikomo kwambiri. Usiku wapambana. Zikomo nanonso. Zikomo kuchitipa. Zikomo. Chifukwa cha nthawi ndiye kuti tilekere pamenepa. Tamalizira kuchitipa.